Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo siab tshaj plaws hnub no rov qab tuaj txog rau ntawm zos Noom Taaj ntawm no dua ib zaug ntxiv. Nej muaj ib txhia phooj ywg nej kuj nug nug kuv na yom, hais txog phooj ywg Xyooj Vaj los yog tij Xyooj Vaj tus nyuj ntawm no, tias yog kuv muaj sij hawm no kom kuv tuaj thaij rau nej saib dua ib zaug ntxiv kom zoo zoo thiab yom, tab sis kuv kuj tsis muaj sij hawm tsis xyeej sij hawm tuaj li thiab. Ntawm hnub no kuj yog ua kaj zoo, tsoom phooj ywg sawv daws kuj muaj me ntsis phi thi ntawm no ua tub quas ntxhais na yom, ces thiaj caw tsoom niam tsoom txiv sawv daws cab nyuj tuaj nrau nyob rau hnub no rau ntawm lub zos sab Noom Taaj ntawm no na. Ces kuv muaj ua kaj kuv yuav muab kuv lub sij hawm coj los thaij rov qab los thaij phooj ywg Xyooj Vaj los tij Xyooj Vaj tus nyuam ntsuag nyuj ntawm no rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Tam sim no nws kuj ntug thiab rog dua thaum uas kuv thaij nqis ntawd lawm thiab yom, tab sis mas kuj tsis tau nrau li thiab na, rau qhov tias phaj nyuj mos li no ces tsis muaj tus kub zoo phim nrau li thiab ces lawv tsis kam tso li thiab. Ces tam sim no tus nyuj kuj yog tias nto kiag li no lawm ntag, pib nrau thawj paum mus lawm ntag na, nyuj qhib nrau zuj zus mus lawm ntag cov no na. Kub zoo kawg kiag li. Qhov chaw tsis tshua thiaj ces kuv nyob qhov sab siab thaij ces zoo nkaus tus nyuj me ntsis teem tsawv na yom. Es kuv nqa tsis laib xaim me tuaj thiab ces kuv yuav muab thaij ntsuas saib rau nej saib. Pliag zoj no kuv mam li nug tij Xyooj seb nws yog tus tswv ne nws ho puas tau muab thaij puas muab ntsuas li cas, tus nyuj loj li cas rau li cas yom. Tus nyuj ces tam sim no ces zoo li no na, tus nyuj txawv kiag thaum ntawd ntau, txawv deb lawm, rog kiag lawm ntag, zoo nrau lawm ntag tam sim no na. Yog ib tug zoo cev kawg kiag, kub zoo tshaj plaws li nyuj na. Zoo nrau kawg kiag, cob xub tshaj plaws li ntag tus no. Kub los zoo, plov los zoo na. Tib xim kub tib xim plaub li thiab xwb ntag. Qhov chaw tsis tshua tus yom, nyob sab pem thaij zoo nkaus qis, nyob sab no thaij zoo nkaus siab thiab. Tus nyuj yog ib tug zoo cev kawg kiag na tus no na. Hais txog yeeb yam xwb ces tsis tib kiag li ua nyuj sib nrau. Ko tw los zoo kawg kiag, ko tw ntxhov ko tw ntev heev na tus no. Kub zoo tshaj plaws li ntag. Tsoom phooj ywg sawv daws nej tos tos kuv thiab, tab sis kuv tsis muaj sij hawm kiag li, hnub no thiaj rov qab tau tuaj txog ntawm no thiaj muab tsom rau nej saib na. Kub ces zoo npaum li no na. Kub twb tsis tau hliav li na, kub tseem npub npub xwb no kub na. Zoo nrau kawg kiag, cob xub tshaj plaws, yim zoo tshaj plaws li thiab. Cov no tsis yog pha loj loj, tsis yog pha me thiab, pha nrab na, cov no tab tom lab laib nrau na nyuj na. Cob xub kawg kiag, kub haum tshaj plaws li nyuj. Ib pliag zoj no kuv coj nej mus nug tij Xyooj seb nyuj yuav sab twg los rau, twg los li cas rau li cas yom. Seb tam sim no ne tus nyuj nws muaj tsawg xyoo los mus rau seb ho loj li cas na. Ces coj nej los saib li no ntej, ntej no kuv coj nej saib lub yeeb yam ntej yom, pliag zoj kuv mam coj nej mus saib cov yim los yog cov rau yam tes yam taw kom zoo dua ib zaug ntxiv na. Muaj nej cov phooj ywg nej kuj nug nug kuv thiab, tab sis kuv ho nyob deb deb tus nyuj ces thiaj tsis muaj sij hawm tuaj thaij kiag li. Ntawm hnub no zoo siab tshaj plaws rov qab tau tuaj txog no muab tso nej saib no tsoom phooj ywg sawv daws. Tus nyuj yeeb yam zoo li no na, cob xub kawg kiag, kub tuaj haum tshaj plaws li, ua kub nyuj tsis txawj puab, puab tsis tau kiag na pha no na. Kub loj thiab kub thaiv tshaj plaws li. Luag sib nraus xwb ces kub xwb ces tsis xoom xaim twg tus na, tau piaj txhua lub sij hawm na, hu ua sib nraus xwb na. Ua ntej no kuv coj nej los saib rau cov rau na yom. Zoo li no na, rau me me, rau hliav hliav li no xwb, rau khoob khoob na. Yav tes yav taw kuj yog luv kawg kiag li. Cov caj dab tes caj dab taw zoo li no na yom, saib los mus rau cov rau taw los yog cov yav taw zoo li nej pom ntawm no. Rau taw kuj yog me me, yav tes yav taw luv luv li no xwb. Zoo kawg kiag li na. Cob xub kawg kiag na. Saib tau pob tw tuaj mus zoo li no na yom, tus nyuj twb tsis tau rog heev thiab, tseem yuav du dais xwb na. Pob tw pob pob txha xwb tus no na, pob tw siab ntshua li no na, zoo cev kawg kiag li. Lub yim nraub qaum na, nyob li nej pom ntawm no. Ib dos kiag rov qab ntov na, lub yim nraub qaum nyob ib dos kiag qab ntov. Yim xwb qwb thiab yim pob pliaj nyob sib tshuam saud xwb los. Yim zoo kawg kiag na, lub yim xwb qwb nyob kiag li nej pom ntawm no. Muaj lub yim pob ntseg thiab yom. Yim xwb qwb thiab yim pob pliaj ces nyob yuav luag sib tshuam saum phaj kub xwb. Yim zoo kawg kiag li na, zoo cev tshaj plaws, nqaij zoo kawg kiag, nqaij ceev tas zog lawm tus no. Cob xub kawg kiag li, kub zoo tshaj plaws li. Koj tsis tau muab ntsuas tam sim no lub tsho muaj cas na? tsis tau ntsuas lawm tab sis mas nyuj hom no ces raws li yus muab ntsia ntsia ces yeej yuav tsis dhau ntawm qhov ib mev 70, 71, 72 ntawd xwb. Pas mas ntawd los yom. Thaj tsam li ib mev 70 tawm ntawd los muaj kawg kiag los ib mev 72. Yus tseem hais qhov muaj kawg kiag ho tsis muaj kiag los kab tias yeej li mev 70 ntawd ntag. Yog tseem ceeb mas nyuj mos na. Ho qhov ntev saum koj thaj tsam 80 tawm, 88, 88 ze rau 90 nyob os, rau qhov tus nyuj ces yeej yiag tsawv ntev tsawv ne. Nqa tsheb xeem mev los ntsuas. Mej cov phooj ywg lawv pheej sau ntawv nug nug kuv thiab pheej hu kuv tias kom kuv muab sij hawm no kuv los thaij kuv muab ntsuas rau saib na, tab kuv thiaj tias tsis xyeej sij hawm los thiab ces ho nyob ib nyuag qho thiab ces ho los deb deb los thaij tus nyuj xwb ces yog tsis nyiam tiag tiag no ces tsis xav los thiab no. Yog nyiam tiag tiag yeej tias tau loo yog tias pais saib haum siab tiag ces txog nqi los yeej yuav thiab, tham haum yeej yuav thiab no ces thiaj khua los thiab na. Pheej hu tuaj nug tsam puas tias puas nyob nyob qhov twg nyob puas deb puas ze, xav pom ib zaug ntxiv no xwb thiab na ces ho yog ib nyuag qho deb tsawv ces yog tsis muaj hauj lwm los dhau kev ces yus tsis muaj sij hawm thiab no na. Es cov phooj ywg sawv daws, coj nej los saib li no na yom, tus nyuj ces tam sim no kuj tseem tu nyob rau ntawm tij Xyooj Vaj, nyob rau ntawm zos Huab Npais, sab Noom Taj Moos Phu Kuj ntawm no na. Es tus nyuj ces kuj tseem yog zoo li qub thiab xwb tab sis kuj yog txawv lawm deb txawv lawm ho ntau na. Lub sij hawm kuv tso daim clip uas nej nug nug ntawd los rau tam sim no tau thaj tsam li ntawm peb hlis kiag no na. Peb hlis ze rau plaub hlis nyob no lawm ces tus nyuj tam sim no kuj yog nto zog lawm thiab txo zog qhib nrau kiag lawm na. Es cov phooj ywg sawv daws nej saib, yog tias leej twg ho nyiam thiab txaus siab tiag tiag no los txhob ua siab deb, yeej meem hu rau kuv tiag na. Tus nqi ces ua li hais nej muaj ib txhia phooj ywg twb nug nug kuv thiab tus nqi ces tej zaum yeej yog siab ntshua lawm na. Nyuj pab phej no tsis hais nej tsis hais peb yam nkaus, nyuj sib nraus tam sim no yeej kim kim na yom. Ces coj nej los saib no xwb, muaj sij hawm lwm niaj lwm zaug peb mam saib dua. Es cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej cov caum kuv los kuv kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws thiab yom. Nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los caum kuv thiab na. Es peb sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, lwm niaj lwm zaug peb mam li saib rau lwm tus no na.